Coucou les filles, je vous retrouve aujourd'hui pour un nouveau nail art estival plein de couleurs. Donc pour le réaliser, j'ai commencé par poser un vernis orange néon. Puis ensuite, j'ai pris un pinceau one stroke sur lequel j'ai posé de la peinture rose d'un seul côté et je réalise un one stroke monochrome sur une partie de l'ongle. Je vais ensuite réaliser la même chose avec de la peinture bleue, puis de la peinture verte de l'autre côté. Donc pour le one stroke, je le fais en deux couches, mais je ne m'applique pas trop puisqu'ensuite on va venir faire un dessin par-dessus. Je prends donc de la peinture blanche et mon pinceau de détail et je viens réaliser les pétales, donc arrondis d'un côté et qui ensuite vont tous se rejoindre au même endroit. Toujours avec ma peinture acrylique blanche, je viens réaliser une sorte de vague un petit peu plus haut que les deux demi-fleurs et je vais remplir cet espace. J'ajoute ensuite des points en dotting tool tout le long de cette séparation. Je prends ensuite de la peinture acrylique noire et je vais venir redessiner les pétales à l'intérieur, mais seulement sur la moitié du pétale, donc sur un côté, toujours le même. Donc là, j'essaye de réaliser des traits un peu plus fins et qui s'épaississent vers le haut du pétale. J'ajoute un point noir au centre de la fleur à l'aide de mon dotting tool et il ne me restera plus qu'à poser une bonne couche de top coat pour protéger le nail art. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu, je vous retrouve très très vite pour un nouveau tutoriel. À bientôt !